o le launga i le suafa ma manu o le atua le tamā, le ano ma le anganga ia. Ameni. Maua le tātou matua mai le tusi whaitau o le aso i le whenga tuai, tusa ai ma le whaasolonga i le tusi whaitau aso. Lua Nofoaiga Tupu, a o le falepuipui se fulu, o loo iai upu e whaapea lona whaitauina. O na ita leo asa i le tagata wā ai, ma ua tuu atu i a te ia le falepuipui, a wana ita i a te ia, ona o lea upu. Ua asauā fo'i asa i nisi o le nuu i ia o na pō. O na ita leo asa i le tagata wā ai, ma ua tuu atu i a te ia i le falepuipui, a wana ita i a te ia ona o lea upu. Ua asauā fo'i asa i nisi o le nuu i ia o na pō. O loo tā ua i le falepuipu mua e whaapea, o le 3 tausanga o le Nofoaiga asa, walo e ai pa asa le tupu Israelu i Utah, wa ia whaia fo'i rama, ina ia le ma whaia ai e se tasi o na sau, pea luatu i a asa le tupu o Utah. O pa asa, o le tupu leo Israelu, le malo i Matua, Manatu fo'i o le vaitau leo wa maliu Solomona, le ana vai lua ina ai Israelu i malo e lua. O Israelu o le malo le i Matua, a o lona laumua o Samaria. Wa iai fo'i lo lātou tupu, o ia la lea o pa asa. O le tele lava au ngā tupu o Israelu, o tupu whapaupau ma le ifo i tupua e pei o Yerepoam. A o asa e pei o na tāua, o ia lea ua avea ma tupu o Utah, ina ua vai atu lona tamā o avia. O le tūlai mai la o asa e avea ma tupu o Utah, o se tasi leo tupu na nofo file mua ile malo i saute i le tele o tausanga. Ona ua alofangia e le atua e pei o na tāua i le mataupu e sfulwha e whapea. Wā mi o lelei ma mi o tonu asa i luma o le lii lona atua. Wa ave se ina ia o fata whaitaulanga i atua ese ma mea mawalulunga. Ua ia nutini ni ia fo i tupua, ma ua wawai lalo tupua o Asera. Ua ia whai atu fo i a Utah, ia sa ili i le atua o lātou tamā. Ma usi sitai i tu la fonu, ma le polo inga. Ua ia ave sea fo i o mea mawalulunga ma tupua o le la i a ai uma Utah, sa file mule nuu i lana Nofoaiga. O le whewata wai la o Israelu ma Utah, i lese mea fou, ia pe o se mea whatu a tupu, ai pe o se mea e masani ai lava. O le mata upula e se fulu ono, nea ua si i mai le au tau pa asa le tupu o Israelu, a ngai le a ai o Utah. Ma ua lātou fausia le olo i le a ai lea o Rama. O Rama pe a tusa ma le 5 maila le mamao ma Yerusalema. E po loka ai tangata e ulu fafo atu ma Utah, ma i lātou fo i e ulu fale mai. Au wae Matua ato o tele atu, vai ngā au Israelu nai lo le au tau o Utah. Ai ona o Utah, malo lātou tupo asa ua whaamanuia i aile atua, ona ua ia savali ma le amu tonu i luma o le ali. O le mea lea e tau ai le atua le taua mo i lātou ma manu malo ai. E monia upo le apostolo Paulo, o le nei, se asa tātou upu i nei mea,
a whai wa au ma i tātou le atua o ai se whaasanga tau mai ia i tātou. Ai eile mea maali o lea ua tupu i le tupu o asa. Ina ua wa ai atu wa a mata o na whau e pā asa le olo i le ai leo rama. E po loka o mai i lātou i leo atu ma le toi fo i mai. O na ia o ina lea o nisi o auro ma a rio mai le manu o le atua. Ma nisi mai le fale o le tupu. Ua ia whai mea lofa ai i le tupu leo sturia. Ma tau ma whai e whaatau ai le whesoa soani. A peni ata malona au tau. Ina ia o mai o so whai Israel. O le sasi le nao asa. Ua toa sā ai le atua. Ono lea ua ia wha moe moe ia peni ata le tupu wha pau o suria. Ai o le mea moni lava. O loo sila mai i ai le atua. O le mele na awina mai ai le atua le tangata wa ai o hanani ia po le perofeta. E wha ai loa mai i a asa lona se. Ona ua ia whaalango-lango i le tupu o suria o peniata. A ua le whaalango-lango i le li i le atua. O lea fo i ua whaailoa i ai le perofeta o hanani i a asa. Ua whaasauina a suria ona ua ia alu i ai. Ana e whaalango-lango lava i le atua. E whasia uma lava i le atua i Israelu ma a suria. O lea laua le ngata i nene salamo, ma le whaato ese i le atua. Ai o lea watu i na atu le perofeta i le falepuipui. Ai le aisa na sala. O le isi sasi o asa, wea toi whao ngā ina ipu auru o le manu, wa tau wa ile suwafa o lona atua. E toi whai mea lofa i le tupu whaapau leo peniata. Ina ia whaatino ai le mea wa ia mnao i ai. Wa ese mamao lava le asa i le tolu tufulu ona tau sanga talu ai lona unua i tu lai mai e avea matupo i uta. Ma le asa leo wa whaalia mai i le whaai ungo le mataupu le sifulu mo le ono. Wa avea matuisi whaitau. Whai maile Manatu Autu le vai aso ato le nei. O lo amataina i le aso. Whaamasinonga tonu. Whaamasinonga tonu. E ui lava ina toa tā mai le tupo iuta o asa. Le perofeta. I le perofeta o hanani malana tua lalo atu i ante ia. Ai ua le mawhai e lava o na alo le whaamasinonga tonu. Wa tu usa o mai i le atua e tau wala mai i le tangata wā ai. O isi la fonga ma mafa a le perofeta i le tupu o loo i le foi upo eiva. O loo whapea mai. Wa e whai whaavalea le nei mea. O le nei e a fua i ona po nei ona iai o taua i ate oe. E fōlinga mai wa avea le toa tā mai o asa. Ma mea ua wha maa ai lava lona loto. A wawhai maile moli mau al tustala. Na mai fo i asa i ona vae ua o ina tele lona mai. A ua le sa ili o ia i le lii i lona mai. A ua sa ili i fo mai. Whai mene Manatu Autu o le aso Suiga lelei mo falepuipui. Suiga lelei mo falepuipui. Ai mawhai fo'i ona whaapea o lo tātou le talia ina o ni tua lalo mai. Ini mea le lelei ma ni whai unga sa se o tātou whaia. O lo tātou te ena lava le nā o ni suiga lelei o falepuipui. O lo saisai tia ai i tātou ona o le vave o lo tātou ita. Whai mai upo le tuspaia a e ita aua ne iti ngā ailo loto. Mana tua upo sito ino i opu a tātou talia ea na o mea ni lei. Ai a whawhewhea mea leanga
e o mai. Tātou te lia ma le loto maulalo, tātou te tū māti le tila ai le fina ngalo le tātou tua. E tele fo i o ngase o loo a afia ai i loutou soifua ma so tātou gola, so mātou gola. Tasi nātou ese po falepuipui o loo fia maua ni Suiga lelei. Ai whapewhia o na tātou whaatinoina ni Suiga lelei. O le fofo po le tali e fo ia ai, o le tausia leo whautuanga mai e lii ma ta mai tai fo mai. Ma whaatua i le atua. O la Yesu, o usau ina ia outou maua le ola, ma ia outou maua atini e lava. O Suiga lelei na mo falepuipui po to ese, o loo tātou seiseitia ai. Tātou talo. E ano noa i ngase ua seiseitia ai i mātou, ma avea ma to ese ua le maua iso mātou sa o lo tonga. Ai whape nā fo i a mātou wanga sala, ua tau walea ai lo siri ese. Wa na ole mana o lo wanganga e ma whai ei Suiga lelei, lea li ie talia maila mātou te talo. Ono Yesu. Amen.